Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi anak-anak teknik semuanya. Ini adalah cekam 3 teman-teman, atau cak 3 dalam mesin bubut ya. Jadi kelebihannya adalah cepat, settingnya cepat. Kekurangannya adalah tidak terlalu kuat dan hanya terbatas untuk benda-benda yang silindris atau benda-benda as saja teman-teman. Sedikit informasi dari cak 3 atau cekam 3. Nanti di video berikutnya kita akan tampilkan sisi-sisi lain dari cekam atau cak 3 mesin bubut.